Was sagst du, schaut das geil aus? Passt, oder? Für e rotzige Küch. Beziehungsweise Speisesaal. So, Limestone, bist du her? Und der Rote muss noch weg. Und er zupft wieder auf seiner Gitarre. Und Bienche, wie schaut's denn aus? Pennt sie schon? Ich glaub, die kann nimmer. Waren nicht die 5? Noch nicht, oder? Das sind die 5. Und die Loch da drin, bau's mal zu. Sonst macht das Gesindel hier. Das wollen wir nicht. Okay, Mann, bis da her, gell? Und dann nochmal rundherum. Ja gut, so hell is es gar nicht. Es täuscht grad e bissel. So, mein Kumpel, wir hören aus. Wenn du backern, tu mich zu. Dann mach ich durch die leichter. So, hau die Kacke weg. Oh, Scheiße. Genau da, Mann. Wobei, da komm ich eh noch um, wenn die Dicken einzimmert. Aber meine Sternchen wern mer net klangen, oder? 176. Un do schaut naus, do drum aa noch, gell? Bei 100 Blöcken kann's knapp wern. Aber ich würd sagen, gell, Ressourcen hammer gut dabei. Ja, Lumpi, du Schwein. Do brauchst gar net rennen, gell? Weg do von meine Humpen. Ich schlag di aber vom Tisch. Was hoscht noch mehr auf Lager? Bin ich grad zum Raffen aufgelegt. Okay, Buam. Des hab ich, gell? 51, oa Seiten. Werd ja net klangen, oder? Beim besten Willen net. Ja, Bienchen. Hat auspennt. Hat zumindest wieder Daumen fort. Hey, Limestone. Ich brauch noch was. Okay, Leit. Mein Speisesaal is dicht, oder? Hätt ich gsagt. Mein Woodroof hab ich dabei, gell? Aber mir machen des. Ja, do müsst mer theoretisch die zubauen, oder? Wobei, wart emol. Schlechter Scherz. Die brauchen mer. Ja, des is die Frage. Möcht ich damit noch weitergehen, da drum? Alter, mein Sackerl mit die Hum. Oder möchtest du wieder so Decken haben? Mit den Treppchen. Ich glaub, des geht ja schön aus, oder? So die Strecke durch. Bedeutet, mir nemmen wieder Treppen her. Aber des is aa emol do drum. Bedrock. Send die dunkler? Stone Floor. Bedrock. Mal schauen, wie die ausschauen. Die Trepp des heiligen Bedrocks. Wie schaut denn aus da? Oh Gott, da komm ich noch gar net uffie. Wenn du die so machst, hä? Oder möchtest du Schränke drumherum haben? Is des geschickter? Geht der da durch raus, ja? Mal schauen, wie des ausschaut. Der fix, du, is weg. Eine Schrägen. Boah, mit drumherum, oder? Dann zieh ich es aber da vorbei. Da en Block einer. Bumm, des haut hin. Wirst sehen. Den kriegen mer schon gebacken, oder? Da is er. Oh, Bedrock, wo is er denn? Is er fort? Scheiße. Aber nicht verzagen. Wir haben noch einen. Und einen fetzigen Sound, gell? 41. Wird der wahrscheinlich nicht gelangen. Und dann brauch ich noch Ecken. Und da brauch ich noch. Die da, aber ich brauch vier Stück. Hätt ich gesagt. Mit 79, wobei, damit wir die haben. Ja, dann mal sagen, es gibt wieder welche Hopse, wie du drin bist. Er hopste sich zur Decke. Wobei, wenn ich mal zwei erwisch, dann bin ich gleich drüben. Hey, du, so mol, ha? Soll ich mich da druschen? Geh fix zum Bauer. Alter, wie sagt, das stimmt ja immer schon. Oh, Scheiße. Das passt nicht, das is um. Aber hinten vorne. Hier passt er. Ja, bei da sieht das. Un hier bei do. Ja, das is die Frage. Theoretisch könnt man, jetzt wenn ich nochmal schräg nach oben mach, was sagt er dazu? Vielleicht bis zu drei, ha? Dann hätt ich unten drei Bedrock, oben drei Bedrock. Oder, wart einmal. Wo war der Bedrock? Wenn ich drum so bau. Un dann nochmal schrägen. Theoretisch könnt man das da drumherum beleuchten, oder? Bei diesem Plan. Aber wie gesagt, da unten bei Gerüst. Ja, ohne Gerüst bist du mal aufgeschmissen. Dann kriegt die Krise da oben. So, bin ich fast eine Stund unterwegs, gell? Und hab grad dieses Kammerl bastelt. Eine Peinlichkeit. Eigentlich wollt ich noch mein Fundament basteln. Für meine Disco. Hey, da kommt der schön ohne. Der Lärm is da hinten, ja gut, lass ihn drin, oder? Is ja wurscht. Ich mein, wo soll der Geiz? Ich mein, so warm sind wir gar nicht dran, oder? Mister Traktor, wo bist denn du? Bada, des war des doch. Bleib do, gell, hammer gesacht. Das wurde noch gebraucht. Okay, Mann, der ruht sich fort. Oder, wart emol. Do is awwer die Stoaner do. Die waren e bissel anners, oder? Kann des sei? Un wenn du des so machst. Do is 300 un dann die Dicken. Oder so. Geht das? Wart emol. Den muss ich mol beruhigen von unten. Schaut des bescheuert aus? Eigentlich net, oder? Mit so em Absatz. Ich sag, des wird gut. Ich mein, bisher is alles gut worden, was mer gebastelt haben. So, dann brauch ich jetzt wieder Dächer, oder? Denn die Nachfrage nach Dächern war groß. Haha. Du Schwein, gell? Keine Betrügereien da drin. Und ich befürchte, da brauch ich Ecken, oder? Aber diesmal. Nein, die gleiche, oder? Die innere Ecke, viermal. Damit du rundum kommst. Oh Scheiße, kein Blut mehr. Was hast du denn dabei? Die Schädel. Ja, die schmeißt emol. Schmeiß mer do, ja. Provisorisch. der Papa do lauter Tomatel, ja? Gibt denn so was? So brauchen wir's. Und passt das? Rastaman. Er liegt unten.